Ko te reihi 100 ngā tāne 16 tau me raro iho te pakeke takiono 500 mita, ko te whiringa whānui tuatoru tēnei. Kei te ara tuatahi Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, Opononi Area School kei te ara tuarua, Te Kura ā-Iwi o Whakatupuranga 2000 kei te ara tuatoru, Hastings Boys High School, Te Kura o Ngā Ruahinerangi kei te ara tuarima, Hamilton Boys High School kei te ara tuaono, Te Kōpuku High School kei te ara tuawhitu, me Rotorua Boys High School kei te ara tuawaru. Te haki mātera me te haki whero. Kua rewa te haki whero, te haki pango hoki. Kua whakawhiti tētahi o ngā kapa, ētahi rānei o ngā kapa i te rārangi tīmatanga. Nō reira, me whakamuri te haere. Kei te rewa tonu te haki pango. E tatari ana rātou kia whakamuri ngā rōpū. Beep! Ooh! Kua rewa te haki kākāriki. Kua puta te ihu o Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu ki te ara tuatahi. Ooh, ko wai e te whānau? You can be as fast as you like in the straights, but uh, this, this race is all about the turns, how fast you can come out of the turn. Kura kaupapa Māori o te Koutu tērā. Ooh, lane 3, te kura iwi o Whakatupuranga 2000. Ki te ara tuawaru hoki, te kura uh, Raukura, Rotorua Boys High School. Kei mua hoki rātou. Let's see who enters the turn first. Ki te ara tuatahi, te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu. Tāwhirirangi! First time steering for Tāwhirirangi in uh, lane one. Possibly the best turn, quickest turn in lane three. Ooh, hau, ara tuatahi, te kura kaupapa Māori o Te Koutu. Ka pai Tāwhirirangi. Te Kuraiwi o Whakatupuranga 2000 tērā ki taku mōhio mō te tūranga tuarua. Ooh, kei te pakanga te ara tuatoru. Hara mai te toki. Who's got it? Who's gonna take it? Tērā pea, ko te ara tuatoru. Oh! Ko wai Tahiki? Ko Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu ki te ara tuatahi. Kātahi ko Te Kura ā-Iwi o Whakatipuranga 2000 ki te ara tuatoru. Kāre i kite ko wai tuatoru nei. Anei te tōwaitanga e te whānau. Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, first off the blocks. First into the turn. Ooh, kissing the flag. He had to come out just a little bit, almost sh shot it too tight. Good save. We have Whakatupuranga coming up, coming up to them. Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu tērā. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 101, tuatahi mai Te Kura Kaupapa Māori o Te Koutu, tuarua Te Kura Iwi o Whakatupuranga 2000, tuatoru Rotorua Boys High School.